lunch. Man boleh cakap wasir, man boleh masih lagi cepat kan. Wasir mana yang mana lawan pun. Maria Terina sua, o tele lava tatu tau mafa.
Alolo mari pe tani o sua. Go tele tatu tamafa.
sai lo whapapale ia o tātou tamautanga lele a mata te pene tua whia mana miesa o ne tau mawhai ave whale ia whio atu tūle mkukare tua ia nā lela a tapena tuai ulawa pasoro tātou pokalame o vela whewhala o ni mole asisila atu fau mea ngana whanwalo e pa ia tātou wainga polo kara wana nei tua lotu ua lea ai i tāwale tātou abu mawhtanga le polo kaira wana i toi ni whamamole ai lolo sale pake koe i ia mulo lo e kua tau tuak whamamole ki ua whale kongo sa Sisi la tfoi o le mo sa le tatu t-shirt o po ia fa le ro ia tau sami tonta ma fa ni le to fa ina ele fef
mea.
Just. Emma Chapel. Ko ai le papa kai pisi ngai le vasa. Ai ko kai le o ma ngai le sa o sanga lala. E le manga ko le ngau sau ia lo le kalingo le sua i la o fionga i le pile. Patele la usunga kai kai o sauina. Pa pelo so akau pa io la fai nga luenga kofi. Sau ia lo le kalingo le sua wa. Pa ia o kako malo nga fio mai lo la sanga se lua. Ia fionga o bing ska o ka pengeka o malo ku ko kasio sa mo sifo. Le vai el fala o ko i pa ia fa le akumu. Pa ia o kama mainga. O leo o kiki ko ngoa Saint Ensgei. Wa le aso fia o le afionga i le makua o le usuali i po le afionga i le ngau ia. A le nganga o le faa aloalo ma le nganga o le faa fikai. O le ala leo le kula yaku e sori kui ngai lo kou pa ia mo lo kou mamalu. E fai ma fonga kau moli moli. O le afio aku le afionga le faa singa. Le afionga le koko le mangingo. O le afio aku le kui akua le mavai. O a inga ia ngalua wa le afio le afionga le Fonoivasa le sunga le Seiuli. Au se fonga kau moli moli a wa se pa ia o so mako paolo o so mako wala i malo. So mako ngafa e kau le fusinga a leo le miusinga. Pa ia wa le afio le maupua ngafangua. A fio su ali o le fonga o le inga sa su a kuisangi molonga inga. Le kau fia
Au le faku ai ngā kausi a sila whai ngā. Au whapea ku fo i le sua sua. Whau mui ngā. Ma le lako mau pū. Faku ai ngā kausi lea ngā ngai fo le vau. Maupu ia ki oe ku sa vailu. O pa ia whaka o ko oko ngā o le aso. I ngā ua māku i vai a vea pa i o le langi. I langi malai loa, i langi a whiga, i langi i lalo asi. Le langi loko whanga i mulifusi makamaleu. Leo o umonga o kako whamawai aku i le fionga i makua o le usoli. I sunga le Seiuli. E kau whaalaasa mako kala. Lau sunga le kai o le usaunginga, lau a fionga pakele. Ai mai se lo usua kau. O upo le aso. O le wha mangaku pēa le au kei siango. Ua koe kūmangu malolo kako wali whaola. Le o kie o feo iai lo kui le kunga maue o feo iai lo kunga mauleanga e koe wha mangingo. Ma e koe wha mangaku i le aso. Lo kako malo le manguia lea i le ola i wha vavau. Wha whekai kele. Ne upu fola fola. Ua kafi e se ngai le au pongi sasa i lungo ngai ainga. Ngai e fio mai le fionga i alikasi le ngofo alo e wha siko kongu iai. Le lamba fukanga ma le kamau le ainga. Se wha whekai kele. Longo i kingo makangi le lei upu fola fola ngai yasu. Mau walunga i pele vi ingo le kua e whakupula ia i pēa le whako whala ingo wha le kua. I lau a fionga le kamapa kele. Ala kau whaiaku a ingangalua. Ole. Whakamali lea. Mo kāpenga inga a ingangalua ma le fionga i alikasi. Mo lau sunga kai kai le saunginga lau a fionga pakele. Awa fio aku ma le fionga i alikasi po le fionga i akaiau. Na mausa leo fofo waku. O le sua kai sua. Ia o le mangu pālagi o umangku a painga lele iong pulanga masang. Jangan koe fu e kuala kama se ya orang jus koe kaki koe kankas. Ya, mo ya pun mangiki le kamali. Punan kofa. Ai no kofa. Pa kau kofa yo kau. Ai no kofa. Pan kofa. Kala ya kau kofa. Ole yele e kofa ai. Lau sunga kai kai saunginga lau fionga patele. Ie sa ka oko i laluas. Mo ka fio ai la fionga ko kol mangingo. Fionga fa singa. Kofa ai lau fionga patele. Ole, ke kusi le o ka penga inga. Kasi milionga o ngasenge, lunga winga kasi le Afrika la. Lau sunga kai kai la saunginga lau fionga pa kele. Amu ia ngai ainga se ma kau ke kau se polo kau kupu. Wa le fiole mau puan nga fangua ia o leo ngara ko ka pena inga le waf ko fai la o fionga le pakel la sunga kai kai sa winga ia male ke kusile bon bon ya kwai ia lo suakau ia o lo ke lo pa la ia kambalo e sa misa mo ka mo interpret jakule be translate jakule be la fa. Thank you for the Thanksgiving. Thank you for coming along and witness and celebrate the life of our beloved father. May God bless. Father Carl, Pakile Carl, ia
May God bless. And that is the gift for you. To buy you a card so you can watch the Toa Samoa next time they play. Yeah. Yeah. Mawalunga ale aso malfa mwe. Yeah. We just want to acknowledge one of Father Kevin. Yeah. Lea, ole mea lofa lea wakapenga inga e, a inga ngalua, ya, motama, la wafionga Father Kevin. Ya, wapena ina foi, la wafionga patele, Father Tony. Thank you for the word of God, the gospel you preach that my dad saw, what's his name, Fonoivasa, have a lot of spiritual life in this world, and very much thank you. And Father Peter, thank you very much. Yeah. Send our loves to them. Wa ku maki ale so mal fa mo moe. La wa fionga ile mingska. La wa fionga mo fa wo ya. O le ko ongo mal sa fa inga ya. O la ko fa ko ya ko silia wa inga ya. Fafkai le fio mai o ku maki e mama walunga ile aso si o mako kama. O le aka mfai ako inga ngaloa ma le fionga ya likas. Ya walo ka ko wango mfai. O le whakamari le ai la o fionga le miska o le maloku ko kasi Samoa. La mo musalo ku wak. O ia le fa bebela ma le kal pai pai ia o Samoa upu o kingo le fa palang ia o le se mea ka ko ke mafai au o e se ngai ka ko fo ka ko ia ia e lau le fiso lau le kolo le kasi mo mai o le sua ka sua o le mang palang o mang ku apa inga le o le fkai ia le fa bali ia wala o fionga le miska. Ole, ielea, sa wafa ile. Moka fio ile fionga ile. Kuya kuwa le mabai, ya wakakala ko faila u fionga misa. Ole ke kusi le u ka penga ila ngalua. Ya, u kuai usa. Ya, la wafionga mingska pa unga ke o makavui. A wale vai maunga I mua. Ya, ile ka ia fale ui lava ngo la wafionga o le suli mal feoi o le suafa. Seiuli. Ya, po la wafionga fo ile alo le mali ko ka o le papa lo fale alo. Sur Seiuli ya ile ka ia fale. La ngai le se mingska ngi ai ngol mingska ka ko malo ko kas. Ole, pa la ole awale. Ole, amo musalo ko kuwak. Ole, sua kali sua, wa yaile, mangu palang yo mangku apa ngalile yung kulang masang. Ya, fa pea, me lenga lenga fa sale parade Samoa. Ya, la fa yo ngai.
bene sufolo. Moli aku mangiki le kamari. Ia sa ua foi le me fio ele mo puale nga fangua sua ia le wa kala e ko fai lo fio nga biska porque eu kusi le ka pe nga nga lua ia la nga ole nga ma au mai so mako Paulo ia le fionga le maupu le nga fangua ma pai o la inga kamali ia fa la le awala o fio ma misa o le ko fala ia nga wo mang ke aku le te ku se kai mi ngaf lau sunga ile whawhenga kau le langi a wale ka le sia malosi i Waitemata. Ia, po se kau langa so i fua fo i aringe a inga. Lau sunga keopet, ia o le ko whare o ka pena inga. Ngai o ka maa le whasinga ma. Para i suru, ku ia kua le mawai. Te ia nga whaiaku maa lole, whakokoa ngā ruenga pa ia le kua. Ore te upusi leo o muriak. Lau sunga le sosoani katoliko, kasi o kaulanga soifua nge ainga. Ia o le kofai lau sunga Paulo. Paulo leo ka sabainaya. Ia moli yak foi que eu cus pai pai. Ia, dia ka penga inga foi so ka ko Paulo lau que cus. Moli ngak. Lau sunga fiu. Ia, e manguia le kapua inga ka maolo wa inga o ngo wau ko kakalo. Malo a wale a kua malanga wala winga o ko soifua. Ia o ko fanga o ka pengaina, ia pa pengaina ma jokus. Ia whapenga inga foi lau sunga saua. Ia ko whalea. Nganga whao i kua ngafi te ukusi a wad whaaloalo sema. Ia lau sunga pira. Amuia ka po ai ngai kere ni ka ula masoi fo ki o amuia. Ia. O le ko fale o ka penga ina. Yo ka ko ai ngai ia. Mo molia ko ai malo faanga, ma fa manguianga, ma fa loko kele ya. Ku mauli fa ku ku markala ingo finga lo pa ia o le ku. Ia, ma lau ke kusiria.
Ka ko aku ile si vai ngange ke wa ela aku ile va ai lunga ngei. Ya. La wa fianga fa masingo singia ka wili. Fa kai kele ke kari komo ele fai uma ngalo afia si onga vao le dua mafukanga ai mai sele vai ange pa ia ma walunga o fa masingo nga Samoa e fio place kenge mal malu fa masingo nga ia fa kai o lewa e fio mai fa bango ingalo ke mikau mori mawinga le aso fia fia o se uso fa masingo li kaya ia ko fale o ka penga inga ngalua mau pele ko fa pa ia mai le kwa mangufa i fo mai langi lau fa ko fa la inga wali li ko inga upui malayo ke fau mungu ole ke kusile ai bon bon ya kwai nga fa ka kele pa ia ai ngalua ya fartua ya kalo ya fa fitai o lau ko ku lalo nga ruenga le ku ngai mangu yai ya o le ko fale o ka penga inga e si kai mi fai au loku e fa lo ko kele le au loku ai wo ke fa i kal fa fi au le va ma le au loku ya malau ke kutia fa penga inga foi lo uso a farkua ya litas ya ole ko fale o ka penga inga ngai o ka mar ka ko inga ya mo le ko mal fa malo si au ya mar ke o kusile mo le ko ole lengi ya so male mo linga mai ngor ka nga vai or ka ko malo ya le fionga miska ya a ole peifo ile nga malai ya ole fa mo sa ya ile kai bisa ya sio mako ka mai le makanga luenga leo leo ya o pinge ya ngo ko sida sida ya ngai longa kari ile o Seiuli biche ole aus menga nga usia sio mako ka ma ele ka ya lai fale ya la usunga le leo sias Inspector Richard Seiuli Richard ya o ko fale na pena ina matokus ya nga kongu mangu o siril pa io le fa nga ruenga male ya ka kongu lo ya fale ko lo maru pui pui ya warka ko mafkanga ya fisiri ya ko nga ngei waile a ko a se mako mai ka wa nga ngei ela sa mako wa ai pe se si wa pa u le mako se ka mo fa nga vai vai ai nga lua male nga ku mo fa lo alo le so so ngi mai
O mangunga o le asoa wale fa moe moe le aso fia o le fionga o le makua o le usuali. O le sunga le Seiuli. Pele au lo kiki pele so lo pale. Mangavo mai le ai fia mawangi mesi kele a wa pele ngole langi le fionga i le makua o le usuali. Lau sunga kai kai o le saunginga lau fionga pa tele mo lo usoa kau. Pa ia fa le malolo lo sanga se lua. Au lua fionga i miska o kako malo ko kas. O mangunga o le aso wa le afi fio mai makala mai o au e mori mawinga. Le aso fia o sio mako kama. I le fa maka faulo inga sa mako kala nga mako fa peak. Alo fangia le akua nge yaso. Wa mare fua makakala le filiali. O nge yesia ku le ala se makui o se mangao o se mafalave au kai fia ku so ifu o la fionga le pa kele mo ko nga ruenga o fa fa le maluai mo lo so akau au lo fionga i biska se kai mi o luma ko e kali wa ku so ka ko wa kungu wa le maki inga mare kapu inga o le kama inga o lo ka ko wa kungu mo wala lo ko fa ya walo lua vala winga ko kongo ka ko malo ko kas liliu mali vai o singa fa kurua ngai ku le malu so ifua lau le leila fionga fa singa le fionga ku ya ku le mavai pa io ai nga lua le fionga ko le fionga le mapu nga fangua te ka ko mafkanga ni yasu so ifua malo loinga ola le leo le au nga le lei mali alo fo le ku so ifua mai manguia.
o whapea leo se mako kala, e leo koe whamaka whauroi se whamkaranga whauranga. Wha mea o whamau, wha mea o kātonga i maraso ni ei, o ngar wala o koia le koe a kongo i basi. Ia, nā rea kua e koe whakumu mea o whamau le aso o. Le koe o kāra i whauranga mawarunga e beso le konga, o le pulu ma le leo, o le lau kā muku kia. Se whakumaku. Pakai kiri, oleh pakai. Lo fongia le kwa, o lo kele lo fio ma kwa pas, no fao. Ya, beso foi capau mai na ai kalua, ni gafa mo paulo so se ma wale so. Ya, pa mesi le ngalo le kwa. Ni livro mai sima, mo ko fa po ia le fio ya pakele me lo fo lo. Ko ma mixka, mo lo kele me lo sa. Ko sa i foi ki o ngala kwa ku nga mo lo kele. Pando via le kwa ko ke ngai ya wan malo. Sa mo ko ke yaso, pa vai ya mai. Ya, ai ora ka malo me kwa, ma fa lo. Sono kabalo, ele se foi ngai ngai mi sky no mo Facebook. Ya, fa kai kele mo ngai yaso ma ka ko ma kanga fa kai fa lai fa lo. O el koko vai kuku, ya, malo yo fai va lo finima. O le lua se la ulea e fa ai foi lo va nga lai. Ya. Lau whakalainga kalouli. Ia. Lau whakokanga lea. Ia. O le bele whakawai lau. Ia. Fuaka. Ia ngā oe le makua o wāre ngō whakula. I rai ngai rua man ngō whakula. Sia mai se. Ia ngā. Ia whakai kere. Mā lolo vanga wharolo. Ia. Sa mako kala le male nganga ku mul falo ai ka ko kele ku ko vala wa ku male nganga falo i la ofionga patere la usunga tai tai ko ka penga inga ska ko kakalo e fa mi wa ka ko saunga ya male nganga ku mul falo fa tai mata o fie no le ta funcionar ko pas Marolo que foi a continuar especialista. Eu fui lá em Fonoivasa University. Se eu vou no Maria, tem aquele outro Ching alfanau no faro. Isso que mais alfanau. Universidade na Yatas. Vai aí na lua, Marolo foi. De uma forma tu e isso me faz. Não é por tua. Una teoria di Russia, una teoria di Cina, io non dico come lo vedo, lo vedo un po', magari io trovo che è male per lui, guarda, poi non va bene, se la io, e cari si ferma. Today, thank you very much for coming. Being among us today, it's always a pleasure to come and work together with you. So thank you very much for that. Pela famaelta tu salimos tal lo tanu Hallelujah.
la ua ki na o fio. Io mai la mana kwa e tau turu me mātou, kwa au ni au patasi me mātou mo la kele. Ko ina na whanau o sama le muna ai mo no kwa. Ko ni e kere o fio. Na buatu le ngai mo la o auna ki maa ya Fonoivasa Seiuli Lolesio e o mana ni mai ni o la. Na buatu na ngai o au loko le tu. Ama kofana tina ya lusi ma no kwa alu whanau. Ai mo kua o mai masai pa pere kare kare. Tumo pero la moringa Yesu nesi no whakabaru, whakabaudamu. Amen. E whakasi nere mo tau. E whakasi nere mo maha. E lunga ya te tātu o lama whakabianga ne te ora mana uma. No te maa meano, malena ia. Amen. E veo tau tau na fiatu. Tai. Don't